Rāzanghai saikorali Jishu Khristawui mingli latluishitda ringkaphā salam miluishitdalei. Arui ngathor Tangkhul Baptist Church Checkon-li first time rāzangda khalei ngasotnaobing zangdalei kha akshida nganingkā ngasakngai nali welcome sākhangaiye. First timers bing kha nganingkāmilu. Oh, ningshinaire, ningshinaire, ningshinaire. Varewui sokhami ngaraichāda tāshungmiranu kaji hi hāngngai. Thuikahai Sunday li ithumwui youth wui special Sunday ringphālāk eina mayonhaire da shāye. Ithumwui leikashiya Ojā Worreithem, youth wui home evangelist Lanthungchingna, "Every good and perfect gift is from above" kaji hi James chapter 1 wui 17 li base sālaga mathālāk eina matuimihaira kaji shāye. Ila thuikahai Sunday va Kangpat Khullenli, Kangpat Khullen kha chiwui crusade sāda chili vāthuihaowe, hili mangarumrarthui, kha thālala ringphālāk kahai crusade akha ngasākho kaji church member bingli hāngngai. Ithumwui Kangpat Khullenli kasāne, kha Kangpat Khunou vāshila rāzange, Kangpat Center vāshila rāzange, kala Skip wui einala shokzange. Da mi shākhani maku shikhana kazipai ringphālāk kahai crusade ngasāye kaji hi hāngngai. Ithum church, aja matailāk eina ishi church wui shongza hiwui vang Sunday ngathor yarui katongana seihā sāsangmi. Laga apong ayāvali tāchamai khavai kaji hi yaokhomana seihā sāsangmida iwui church, ithumwui church wui vang sokhami ngasāhaira. Rārāda khalei ithumwui youth camp, Haoyang camp hi 24 to 28 sāra, kakpinghaira, youth pashi fund yānghaida phādalei, arui vātda khalei hi lakh khani eina budget kasāne, vātda khalei 70,000 kathā vātdalei. Fundraise panglāk sādalei, button badge semdalei, frame, photo frame, shimli Varivarāwui tui hokthang khavai scripture, achonnang ithum mezuzah da katam chi, chi ithum youth pashina print sālaga shimli Varivarāwui tui avava wall li hang sāsei. Tangkhul Baptist Church Checkon ithum Vareshine, chieina shimli photo khamathā tarākha kha scripture, Varivarāwui tui mathethaimanei jiakha chi thetsei da chi, chi yordalei, family bing makakhui leiakha chila khuimipaira, aruila leiserda khaleine. Chi fundraise sāsā 70,000 chi hi raise sāphare, atam rāshungki jihaire. Arui ngathorla Varivarāna, Varivarāwui manglāna nali matuida, nawui shimkhurli matuida. As, youth camp, youth manglā kaphā hili, iwui shimkhurla sharuk khuira kaji zangsākha, Varivarāwui manglāna nali matuimiakha, nali welcome sādalei, mission hili ot sharuk khuimi khavai. Arui ngathorva, Connecting God Through Prayer. Seihā kasā eina Varivarāli khangasun kaji maramli pheingarumngai jine. Tui kathar maninglākmanei, chamkot kahai tuinei. Ina nali yaokhomei, ina nali seihā sālu kaji maramli hāngki jine. Nana seihā sāchingdalei, Vareshi haophok thona chira shungda seihā sārāda khaleinei. Kha ithumwui seihā kasā kaji maramli arui ngathor i pheirumluishitngai, laga malai kasā zangsākha chi akshida phaningung khaluiya atam ngasāngai jine chi. Yarasho Thotnungamna mathālāk eina pāmihaire, First Thessalonians chapter 5 wui 16 eina 17 chi. Atam kachida ringphāchinglu, mathāhaila seihā sāchinglu. Kashokshok ot saikorawui vang ningshilu, Khrista Jishuli khangarumwui vang nathumli hi Varena sāngasakngailāka. Khi sāngasakngai jido, maram khanimang. Atam kachida ringphālu chi. Kakhaneli, mathāhailākla seihā sālu chi. Ringphā kathei tamkhuira. Khi tamkhuipai jidai. Thuikahai Sunday li Christian attitude, ithumwui ning phanin reset sālaga ringphāluishitpaiya kaji maramli ithum pheingarumhaire. Ningli chotlāk eina leisālapai, shimkhur kaikazamlala akshida nawui ning chi reset sāluiakha, mobile chamkot kahai hang sāshonda khalei chi reset sālui chieina, kathar thāda smart sālāk eina hang masāluila zatthuikahai thākhamei eina nawui ning hi reset sāluishitakha, ngavenglāk eina zatvāluishitpaiya kaji maramli pheingarumhaire da. Arui ngathorla ithum seihā kasāwui maramli, ringkaphā mirin hi ringphāda kharing kaji maramli pheingarumlaga, ringphā kathei kajila nawui tungli leiwo. Ai thāda iva ringshida okthuishonki kajila nawui tungli leiwo. Ringshilākli kha, thāda ringkaphā eina ringkashi hi phālāwa yanglaga, as, ringphākapai maramla tarākha leisai. Ringshikapai maram mang maleimanasai iwui shimkhurli da machukkhuilaga, ringkaphā pa chili ringthuikahai kaji hi Varivarāwui tuina ithumli chi sāngasakngaina. Kala mathāhailākla seihā kasā kaji hi Varivarāna ithumli chi sāngasakngaina. Khani chi, Khrista Jishuli khangarumwui vang nathumli hi, khani hi Varena sāngasakngailāka da kahāngna. Arui ngathor khani hiya, Khristali khangaruma mi nava hi khani hiya sāphalungra. Ringphā theira, ringphākhavai hotnāra, ringshikhavai maram tarākha lei kha ringphākhavai hotnāra. Seihā mathāhailākla seihā sāra. Ithumna Luke chapter 18 wui verses 9 to 14 kapā atam tharanli khararchan akha zangda leida. Laga khararchan hi kapā atam tharan mi khani church li seihā vāsāthathui. Kha Varivarāna ningyānglāk kahai akhapali khuihao, akhapali reject sāhaowa jidai. Seihāva khanini sāi, church li vālaga seihā vāsāthathui. Aniwui shimwui kasak, aniwui mirinwui kasak, darkar kasā vāpothathui. Kha Varivarāna akhapawui mayāhao, akhapali mamayāthu. Luke chapter 18, verse 9 eina pāphoksei. Pāusei. Khalatta khamashungana da kaphaninga kala mi saikorali machapkhame athumlila Jishuna chānjam hi hāngchithei. Verse 10. Atam akhali mi khani khorumshimli seihā sākhavai vāi. Akhana Phariseena, kala akhapana khajana khalokana. Pharisee pa china khalā chāda angninglaga hithāda seihā sāi. O Varivarā, ina nali ningshilāka kaja iva mi khangatei thāda ngapon kazā, ning makathar, phokaphā, la khajana khaloka pa kathā maningmana. Ina hapta akhali khanishida khuma, kala samkaphang saikorawui tithe bing michinga. Verse 13. Kha khajana khaloka china achithek akhali angninglaga, kazingram shongla mayangkalengla, amathikli kapheda, He Varivarā, morei kaphunga ili khalumashanmilu da poi. Verse 14, da kapā atam tharan Jishuna ani khaniwui seihā kasāwui concluding remark chi Jishuna verse 14 li hithāda miya. Ina nathumli kahāngna, Pharisee pa maningla khajana khalokapana pheokhami samphangda shimli hanunghaowa. Kaja, khalatta hakkakhuiya mi kachivali teongasakra, kala khalatta kateowana da kaphaninga mi a chili hakngasakra. Scholars kachungkhana, kathema kachungkhana Bible passage li khi comment sākhala jiakha, ithumna commentaries pākha, Bible hili genuine, Bible li genuine sāmeikap kaji seihā kasā hi hili zangda khalei hina jimo. Seihā kasā tarākha zanga Bible li. Kha Bible wui khararchanwui ngachai chili seihā kasā genuine sāmeikap kaji, Varivarāna leishilāk eina nganākakhui akhon, seihā khon, Varivarāna ningyānglāk eina nganamkaphā nganam thāda nganamkakhui rikkatā chi khajana khalokapawui seihā kasā hina da commentators kachungkhana hāng. Seihā kasāli nawui khamathā, nawui kaphā, nana mili sāmikahai, nana Varivarāli khamina da church li tithe mida khalei katonga chi show off sālaga, Varivarā, iva hilāka, iva hi phālāka, iva hila sāhairako, chila sāhairako, iva rākāda khaleiya a kathā maningko, iva khongnai pa chi kathā maningko, ava church makāmana, iva kāchinga, ava tithe lam thāda mamimana, iva michinga da compare sālaga seihā kasā mipa chiwui akhon Varivarāna manganāmimana. Kha khipāna kachikathā miwui seihā khon nganāmido? O Varivarā, morei kaphunga khangazana ili khalumashanmilu da kahānga pawui seihā chi nganāthuihaowa, jida chi. Ina shitsanga, ithumwui ngachaili, aya chiva church li i church vāra, seihā vāsāra, laga thāda seihā i points hiwui vang, hi maram hiwui vang i seihā vāsākhuilākra. Kha thāda mangahānkāmila khi kamatam, kha seihā vāsāra kaji kazangla, mazangmara ya. Ina seihā vāsāra, laga Varivarāna ngahānkāmingasakra kaji hi ithum ningkachāngmala, ningla. Ina seihā sāra, mangahānkāmilala khi kamatam kaji mangavāmala. Ina seihā kasāwui maramva Varivarāna ngahānkāmikhavai seihā kasāna, maningsi chi masāmarasei. Ithum Vareshinao kachungkhana aja seihā kasā mirin kaji hili ngachangshilāka, ngachangshilāka. Kala ithumna seihā kasā atam tharan, miwui khongnaili, iwui ngasorapaoli, awui shitkasangli, awui manglārin shongza khangakhuili yanglaga seihā sāi. Ali yanglaga, seihā masāngai. Ali yanglaga Varivara, Vareshi masāngai da compare sālaga ithumna kachungkha ringa, kha Varivarana chi maningchāngmara. Seihā kasā kaji hiva na eina Varivarana. Seihā kasā kaji na eina nawui, na gahara maningmana, na preiva maningmana, nawui shimkhur, nawui khongnai maningmana, khongnai maningmana. Seihā kasā hiya Varivara nani communicate kasāna. It is not a monologue, it is a dialogue between you and God. Hithāda nana extempore speech khami thāda tak, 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 tak khamatui chi maningmana. Hiya monologue maningmana, hiya dialogue na. Varivara nani hithāda chān khangazekna, ngarei ngasunglaga chān khangazek chi seihā kasāna. Chithāda chi. Ithumna seihā kasā tharan, tekhamatei kachungkha shoka kaji ithum thei, kha ithumna ngachāngshihaowa. Seihā masāmana. Okathuili aman sakmeikap kaji, hakmeikap kaji, kaji khikhala jiakha seihā kasāna jidai. Kathema kachungkhana kahāng, seihā kasā hina. Maram makhiwuivang do, nganālu, ina hāngga. Seihā kasā hina okathuili aman sakmeikap kaji lan akhana khiwuivang lei jiakha, nana seihā kasā mirin ringa jiakha, mi kateiwuili maleilāk kaji, kachikathā ngakhei khangahai nawuili lei jidai. Miwuili mazang chi, kha nawuili zang chi. Miwui acham aramli mazang chi, nawui acham aramli zang chi. Miwui tuimatuili mazang chi, kha nawui tuimatuili zangsā chi. Miwui khami chili mazang chi, kha nawui khami chili zangsā chi. Ngakhei khangahai nawuili akha zanga jidai. Unique sālāk kahai akha zanga, nana seihā kasā mirin ringa jiakha. Seihā kasā mirinli makharinga mi aja thāda ngarai kaja ordinary sālāk kahai mi akhana. Khangatei malei, mikumo chi mikumo. Khangakhei khangahai unique sālāk kahai mikumo khangasā kaji hiya, awuili seihā kasā mirin kharing tharan kazangna da hānga. Pangshap leimeikap kaji akhana, kha mashichinmeikap kaji akha ngasāthuihaowa, ishingra. Seihā kasā kaji hiya, pangshap leimeikap kaji akhana, kha mikumo ithumbingna, Vareshi ithumbingna, mashichinmeikap kaji khutlai akha ngasāthuihaowa. New Testament Church kathāda haophok khala da ithumna khayang atam tharanli, seihā kasā, prayer eina haophoka. Church history li revival kathāda rākhala kaji khayang atam tharanli, seihā kasā eina revival khuirāna. Tangkhul ngaleili revival kathāda rākhala kaji kaphā khayang atam tharanli, seihā kasā, kachikathā mi akhana seihā kasāwui eina kharāna jidai. Kakhanang kakazāli raimikhavai khi sākhala, seihā kasā eina kharai samkaphangna. Yangkashili khangasung atam tharan khi sākhala, seihā kasā eina ngasunga. Chipee kazanga ajali kathāda kashamshok khala, seihā kasā eina kashamshoka. Laga ithumna masāngaimeikap kaji chi seihā kasā onthuihaowa. Shokda khalei otshot chiwui vang complain masālu kha seihā sāsanghaolu. John Piper na awui lairikli statement akha. Shokda khalei otshot saikora chiwui vang malung ringpamlaga Varivarali ya da complain masāpamla, kha seihā sāshānhaolu jidai. Seihā eina phukhamhaolu. Pamthānama. Arui ngathor iya problem maleimana, iwui shimkhur problem maleimana kaji khipā lei do. Problem tarākha phungda leira dai. Problem khalei hiya okathui apam hili va khangachā dai. Iwui shimkhurna aja problem akha leida, ya problem hi katharan solve sānikhala da ngarai, ngarai, ngarai seihā sālaga Saturday tangkhon problem chi solve sāhao. Ya, kupaira, ara chingri, ara ko problem solve sāhaira da, piphup khuilaga ngathor kazingthang chieina problem akha rāhaira sā. Hang? Katang vāla problem. Katang mang vā. Khiwuivang khala, okathui hiva problem tarākha leira. Kha in the midst of the problems and sufferings, you learn to live with God. Kayākha problem kayākha leilala, Varivarali ngasunda kharing kaji hi kathāda ringpaira do? Seihā kasā mang. Seihā kasā mang. Chi maningla, mirin hi ringphākhavai apong maleimana. Varivarana nali sokhami, somikahai tarākha lei, ringphākhavai maram tarākha lei, kha maringphāmana, khiwuivang do, na seihā masāmana. Chiwuivang eina na, Varivarana nali sāmiman mashānkhuithuda maringphāmana. Chida chi. Nana Varivarali khukti zanglaga seihā vākasā atam tharanli, Varivara, i hila vāthaira, chila vāthaira da vākapo atam tharanli, Varivarana nali, he talk back to you. Varivarana nali ngazek kajida, Varivarana nali chān ngazek kajida, laga, chānsung, ina nali chipa chila sāmihailaga va, hipa hila sāmilaga va, aja nang chipa chila ina sākhami maningmala, nava chi khipāna sāmi do khaning, phaning do. Aja nawui problem ya khuira, ina masākhami thaisei da nali Varivarana ngazek kajida. Ngahānkai jida. Laga chi nana seihā kasā mirin maringakha, nali Varivarana ngahānkakapa chi, Varivarana nali kahāngpa chi na mashāthu. Kha nawui khamor mang eina hāngshon hāngthai. Varivarali tarākha poi, Varivarana kahāngpava na mashāthua. Khiwuivang do, na seihā masāthua. Nawuili problem kashok chimang phaningungshona, problem kharā chimang, kharit chimang phaningkhuiya. Kha Varivarana nali khangaveng khuirākhamipa chi na malaikhok haowa, khiwuivang na Varivarali chān mavāngazeklākmana, na Varivarali seihā mavāsālākmana. Nawui mirinli khangachei khuirāngaiakha, seihā sāshān haolu. Nawui mirinli problem tarākha lei jiakha, problem chili seihā sāshān haolu. Ina Bible tamzatda leilaga iwui professor akhana ngahānching kaji ithum academically, ithumwui financial issues leida, school fees mamirarthu kaji atam tharan kala exam fail sāki kajiwui phipamli leikahai atam tharan professor paina khi hāngla jiakha thang ngathor ana, ithum chapel li ana, "Can God do it?" kaji maramli preaching sāno. "Can God do it?" Varivara sāshaprila kaji maramli ana matui jida. Laga chili ili Varivarana tarākha matuimi. Ya, ina phaninglaga hi impossible na da phaning kasā chi. "Can God do it?" Varivarana sāshaprila kaji hi khangahān kaji hi aman saklāk kahai pangshap akhana da ana hāng. Ina chithang hon nganākhuilaga iwui mirinli problem kasak kachungkha kharā atam tharanli, "Can God do it?" kaji ngahānchingda leida aja rāshungda. Ngahānching eina. Iwui mirinli chotlāk kahai atam tharanli ina ngahāna, "Can God do it?" Varivara masāshapra do iwui problem hi? Varivarana masāmishapra do? Kaji hi ina ngahānchinga, ningshilāka. Ithumwui mirinli, nana mikumo kasā ninga, mikumo akha sāda nawui ning, nana phaninglaga, satnaiva da phaningsālapai. Kha Varivarana masāmishapra do da khangahān atam tharanli, nawui ningli heng sāda khi ngahānkākhala, Varivarana nali khi ngahānkākhala jiakha, masāmirarmara da mangahānkāmara jida. Nawui ningli Varivarana sāshapra, Varivarana sāmira kaji hi nawui ningli ngahānkāya jida. If our prayer life is weak, our Christian life is weak. Iwui seihā kasā mirin hi ngazanhaira jiakha, Vareshi kasā hi ngazan phalungra. Ngazan phalungra, makhangazan masāpaimana. If you are living a defeated life, maikashiya mirinli ringda lei jiakha, it's because you lack one thing. Prayer, seihā kasā. Aja Vareshinaona jilaga khayuiya Vareshi mirin maringlākmana. Khiwuivang do, Vareshinaona. Jishu Khristana kathi chili, morei chili yuilaga ringshokmihaina. Laga ringshokhaiya, khayuiya Jishu, khayuiya Varivara chili khoruma jilaga, ithumva defeated life. Ngazanmeikap kaja, maishiri kahai mirin ringshona. Amshungmana. Vareshinao akhana jiakha, khayuiya Khristali khokharuma mina jiakha, maikashiya mirin maringmara, kha khayuiya mirin ringrana. Chi makharing masāpaimana. Problem solve sāga jilaga, ngasungki kaji rairei kayākhalala, nawui ningkachāng samphangga jilala, seihā kasā tungli leihaina jikho ishingra. Ithumna seihā kasā tharan supernatural things, ithumna maphaningvākharar, matakhak hai kachungkha rāshoka kaji mamalaisa. Nawui mirinli pangshap pemting eina okthuingaiakha, seihā sālu. Chimei. Nawui mirinli ngazanlāk eina okthuingaiakha, seihā makasā mirinli ringlu. Nana decide sāra. Khipākhana masāmipaimana. Nawui shimkhur ngazanlāk haola, seihā sālu. Pastor na nawui vang thang ngarālaga shimkhur vang seihā rāsāmisāpai. Kha pastor la awui kachot kakhanang tarākha leiya. Mirin nawui shimkhurli ana fix masāmipaimana. Nawui shimkhur problem ana fix masāmirarmana. Kha Varivarana sāmiki kajina wo ishingra. Chieina Varivarali mangasāmla seihā sā. Pangshap pemting ngan nawui shimkhur chi, pangshap pemting ngan shakzākhuilaga okthuingaiakha, seihā sālu, chi maningla apong khangatei maleimana ko. Nawui mirinli matakhak kahai theingaiakha, seihā sāra. Nawui mirinli Varivarawui thānkhami apāng theingaiakha, seihā sāra. Nawui shimkhurli Varivarana ngayurkhami, thānkhami theingaiakha, seihā sāra. Ithumna seihā sāhaora kaji tharan Chipee hina pamrak phokhaowa jiko ishingra. Nana seihā sāhaora kaji atam tharan Chipee hi pamrak haowa jiko. Ngareishok ngareizang sālaga, ningreiung sālaga, ya, hipa hili khivana kathāda seihā masākhala hotnāsi khala da, strategy machuklaga kuipai jidai. Khi apong phāmilaga mipa hili seihā masākhala hotnāsi khala yang da apong phāi jidai, ngaranphok jidai. Maramva ithumwui seihā kasā hili ana ngacheelāka da hānga. Seihā kasā hili ngacheelāka da hānga. Thangkha Chipee avā hina awui naongarābingli hokhuiserlaga naongarā chili ana hāngi jidai. Inaongarā, ithumwui hakmeikap kaji responsibility akhava, mikumobingna seihā sāhaora kaji atam tharan shekakhutna da hāngi jidai. Da hāngi jidai. Chieina naomayara china, i avā, responsibility chili hakkhamei responsibility leisārasei. Mili shekakhut chimangla, khangatei responsibility maleimala da hāngi jidai. Avā china khi ngahānkā do? Khangatei responsibilities va maleimana. Maramva athumbingna seihā sāphok haiakha ithumli yuihaora. Athumna seihā sāphok haiakha ithum maishihaora. Kha athumli seihā masākhavai hotkhanā atam tharan ithumna yuira da ngahāna jidai. Arui ngathor rāzanghai saikorali encourage sāngaiva, katom sangkhangai akha chiya khikhala jiakha, ithumwui shimkhurli lapai, school, college li lapai, business kasāli lapai, seihā kasā. You must begin with God. You must begin with prayer. Seihā kasā maningla masāpai. Ithum kachikathāna seihā sārumsa kaji atam tharanli, ya, atam makashokrarmana kaji tarākha leidai. Malei do. Bible study vāsila, women service Saturday li sāchingda leidai. Mi tharānao rā chi. Vangarābing. Laga chi, kasārnaobing, khararnaobing mang rāching chi. Khanuithot shimpan kahai preinuibing kali vāsāra. Vareli maphāngai jila. Ina malung ringlāk eina riyang, riyang chi. Every Saturday women service phaningra. Aja Raising Day women kayākha rāni khala mathei. Raising Day dai. 39 years kakashung mayonui jidai. Laga avangarā kayākhana celebrating God's faithfulness. Varewui ningkatong avangarā kayākhana rāmayonni khala yangngai jina. Aja Saturday li. Ngachak yang eina mayon. Ngachak yang eina service sā. Chieina kathā, Saturday wui service chi ngachak yang haoda speaker khamathāna maholeng jila. Program kasembing, kathānabing. Speaker khamathā holaga mi chiko mang rā, mi tharuk mang rākha, vaishila. Shimpan kahaiya avangarābing, preinaobing, preinuibing, Vareli kaphā suitānhaisa. Iya malung chāngna ko, kali vāwui do. Seihā kasā hiva ayi kasārnao sāngaiya vangla. Maningnasa. Seihā sāsa, fasting vāsa, atam maleimana. Bible study vāsa, atam maleimana. Women service vāsa, atam maleimana. Atam maleimana kaji hiva, seihā kasā hi iwui vang important masāmana kaji dai, ishingra. Nawui vang important sāsa chieina rāra dai. Bible study vāsa chieina i atam maleimana wo, makhaishokrarmana wo, chida lei jiakha, Bible study chi iwui vang important maningmana, iwui vang priority maningmana kaji dai. Church vāsa kaji atam tharanli, i aja atam maleimana wo jiakha, church khavā hi iwui vang important masāmana. Kachida, khangatei maninglākmana. Nawui shimkhur sak, shimkhur ot mangā saklāk khavai khaung khavā chili na darkar sākahai atam tharanli, ya, atam maleimana jila. Nawui tolop rākhuihaolu kaji atam tharanli, ya, atam maleimana jila. Khiwuivang na theiya, tolop chi nawui vang important sālāk kaji maleiakha na shimkhur zākhavai mangkhavai maleimara chi theihaoda na chiwuivang vai. Ngaraichai. Women service vāsa. Youth service vāsa. Atam maleimana chi jiakha, it is not my priority. It is not important to me. Iwui vang important sāmana kajina. Jishu Khristana seihā kasāwui maramli tarākha tamchitheida. Kha tamkachithei mang maningla, a mashāla seihā sālāka jida. Bible li kapā atam tharanli, seihā kasā mirin ringa jiakha Son of God, Savior, Varivarāwui Naomayarana, kala huikhame a. A masā, kayākha pangda seihā sālaga ithumna kayākha pangda seihā sāngayi do ishi ngarā. Seihā sāngayisa. Jishuva seihā sāshona da hāng, ithumna Mark chapter 1 wui 35 li kapā atam tharanli, Mark chapter 1 verse 35 li kapā atam tharanli, Jishuna ngathor thakva kazing mathangranglakha ngakarthuida ngachak yānghai apam akhali vāda seihā sāi. Kala hi thangkachida sāi, ngachak yāngkahai phākakhui, retreat kaji chiwui vang hāng. Ngachak yāngkahai phākakhui. Pastor ila ngachak yāngkahai apam, imang eina seihā vāsākhui atam darkar sāi. Nala ngachak yāngkahai apam phākhuilaga, ya, Varivara, da Varivara chān vākhangazek atam darkar sāi. Bible li matakhak kahai akha kazang chiya, Jishuna seihā kasāli atam chungmeikapta invest sāi da hānghai ko ishi ngarā. Awui seihā kasāli atam tarākha spend sāi, invest sāi. Okathuili ana zingkum kayākha do, okathuili ministry kasā hi zingkum kathum mang hi ana full time ministry sāi jida Jishuna. Zingkum kathum. Mathālāk eina ministry kasā hi okathuili zingkum kathum hi mathālāk eina ministry sāi jida. Zingkum kathum kasā chili awui kachunga atam hiya seihā kasāli invest sāi jiko ishi ngarā. Jishuwui seihā kasāva regular sālāka. Aja sā, akhama masāthu, khanaothang masā, khanaothang maji vāsā machimana. Jishuva seihā kasā hi thangkachida seihā kasā mirin ringa. Ithum kachungkhana seihā kasā hili last li haiya. Last li haiya. Naongarā kharam vāhaora jiakha, lairik katam vāhaora jiakha, rida packing sāra, mili ngahānkhuira, phone sānganaora, ngasotnaobingli i zathaora ko da hāngnaora, phazā khuira, rivai khuira, makeup sākhuira, phone singnaora, laga zatura, kaji eina, seihā sāhaosa, zatkhavai seihā sāhaosa, chieina jo, atam leithura, atam tāra tāra, bus rāhaira, gari rāngarāhaira, chieina seihā masāla yongthei. Iwui priority kali haido, seihā kasāli last li haishon. Avāvana seihā mathālāk eina sāsangmingai kha seihā chi masānglu avā. Seihā kasā masānglu. Tot, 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 tot sākhuilu yongthei. Seihā kasāli first hailu, worship sākhuilu, ringphālāk eina naoli seihā sāsangmihailaga, nao chili jo packing sāhaolu ara, jo sāmathākhuilu, rivai khuilu, laga ready eina ngarāhao. Gari rā chieina anytime move in sāki. Kaji hi masāmana. Seihā kasāva last li haiya. Laga nang khanang haira, manang khamanangthura. Sokhami sāmara da phaningla, masamphangmana. Jishuna awui ministry mahaophokranglakha ana lamhāngli 40 days fasting sāi. Sākhangatha tharāda khanili mahaophokranglakha ana seihā panglāk eina sāi. Seihā kasā hili ningtharlāk eina kasā. Seihā kathāda sārakhala matheimana kaji mila zangsāpai arui ngathor. Thālala seihā kasā kaji hiva tui khamathā shichinda seihā kasā chili kahāng maningmana. Hiya nawui ojā professor na nawui research paper chi grade kasā maningda hiva, seihā kasā hiva. Nana seihā sā chieina nawui, seihā sā chieina Varivara china record singlaga nawui tui chi yonhaira, chi yonhaira da, na chi mamashungna, na kapo chi mamashungna da Varivara chi mathāmana. Kayākha seihā masātheilala, nawui seihā kasā chi nashunglaga nganāmi jiko. It is a conversation between a father and his children. Seihā kasā kaji hiva, avāli naongalāva akhana avāvali, Avā kathā do da ngahān khangahāna, chān khangazek kathāna jiko. Seihā kasā kaji hiya ishi ngarā wuklung eina shokki kajina. Varivarana nawui darkar kasā theiping kahaina, kha nana awuili vāda seihā vākapo tharan, chili sacred sālāk kahai pangshap, pangshap akha lei jiko. Ai Varivarana iwui khavāt theiping haira jiakha i seihā khi sāsāra do kaji mila zangsāpai. Maningmanei. Seihā sāphalungra jidai. Hi Varivarana nali ngashit kahaina seihā sāphalungra. Ili polu, ina miki kajina jidai. Ili shaolu, ina shomiki kajina jidai. Makashao masāpai, makapo masāpai. Hi Varivarali ithumna pophalungra. Iwui mirinli darkar kasā tarākha lei, kha Varivarali mapokha masamphangmana. Nawui financial issues wui vang nana seihā masāmana jiakha, iwui financial issues li Varivara darkar masāmana kajina. Nana nawui career wui vang Varivarali seihā masāmana jiakha, iwui career kaphāli i Varivara darkar masāmana kaji dala sai, maningmala? Ini preigahar khangashikli i seihā masāmana jiakha, ini preigahar khangashikli Varivara kazang, Varivara rākazang darkar masāmana kaji dala. Maning do, nana shimkhur semkakāli seihā kasā mirin maringmana jiakha, iwui shimkhurli Varivara darkar masāmana, Varivara interfere marāsālu. Ina iwui career, iwui direction kaphāli, i Varivarali mangahānmana, Varivarali seihā masāmana jiakha, I don't need you, God. I can do it by my own. I can find the way by my own kaji dala. Maningmala? Kha nana Varivara darkar sāi jiakha, nawui kharing kharak katongali, ayayavali, Varivarali phāya. Chithāda sāda darkar kasā mi a china Varivarali seihā sāra, darkar makasā mi a china Varivarali seihā masāmana. I need you, Lord, in my life. Iwui mirinli Varivarana darkar sāya kaji a china Varivarali kapona. Varivara iwui financial issues leidalei, ya Varivarana rāzangkhami darkar sāya kaji a china Varivarali seihā sāi. Preiva ini, preigahar mamashitlāk thura ngamashon haira. Varivarali seihā masāmana jiakha, ini preigahar khangashikli Varivara darkar masāmana kajina. Kha nana Varivarali seihā sāda jiakha, Varivara, ini preigahar khangashikli na darkar sāya kajina. Ina hi hānglaga kupsanghaoga. Jimmy Evans na kahāng, "The greatest tragedy in life is the prayers that go unanswered simply because they were unasked." Mirinli ningthemmeikap kaji akha chiya, nawui seihā kasā mangahānkākhami china. Maramva, nana mapokhuithuwa. Sida chi, simply because they were unasked. Mangahānthuwa. Varivarali mapothuwa. Achon Kangpatli preinao akhana crusade sālaga ngazin shong service kupkahaiwui thili, ya, ojā, khararchan sāngai akshida samphangsa da. Khararchan sāi. Ana khi hāng, ya, seihā tarākha sāi kha ngahānkakā makhangavā thai. Chiwui vang eina iya seihā masāthura. Awui mirinli chotlāka, gahar thihaira, nao mati lei, mayarnao manga, mayarnao mati hi ningkhamazing mazanglākthuwa. Ina seihā tarākha sārai kha, naongarābing kathāda sākhuisi do, i pangshap akhala maleimana. Kha iwui seihā kasāla ngahānkākhami akhala matheimana wo. Chieina iya ara seihā masāluimana. I mapoluimana. Chidai. Mikumo da, ila ali kathāda comfort sāsi do, i tarākha machuk kha. Ya, ali kathāda hāngsi khala, kathāda comfort sāsi khala, awui mirinwui khararchan chi phaninglaga, sifulāka, chotlāka kha. Ina khi hāngra do, seihā sālu. Chilāngda hāngpai maleithuda. Ana phaningsālapai da, "Pastor, i seihā irang sāra, nana ila chila seihā sāphalo," jila, practical masāmana jilapai da. Practical makasā tuina sāi jilapai da. Kha Varivarawui tuina kahāng, nana ili khukti zangda seihā kasā atam tharanli, Varivarana nashunglaga nana rānganai jida, manganāsāda mararmana jida, ina seihā kasā atam tharanli. Nana seihā kasā atam tharanli Varivara, God yield. Ana yield sāi jida. Misang hamsanglaga nali rānganai jida Varivarana. Chi kahāngnao eina preiva pa chili, ani, seihā sāra ma, khi upai lei do. Aruila ini seihā sāsa, ina nali seihā sāsangmiga. Kha khamataiyava seihā sāra kho. Chi maningla ina nali khangatei apong eina nawui khararchan hi shālaga ina nali ringphāmikhavai iwui pangshap akhala malei. Kha seihā sāsa. Laga, mathānda okthuikhavai, mathānkhavai maram khi mamei khala jila phāsāsa ya ni. Nana hāngda haiva ring, ningchot khavai, khanang khavai maram mangna. Naobingli mathān khavai, Varivarana mathān khavai maram akhala malei jangla ni. Machukyanglusa, machukyanglusa da kahāng. Mathān khavai maram akha phālaga samphanglaga Jishu khuilu laga chiwui vang, ya, mathān khavai maram akha leilamo da Varivarali ningshirama, laga ringphātheirama da kahāngna. Seihā kasā kaji hiva phāmeikap chang privilege, opportunity akhana jiko. Mavareshibingna chiwui tanja chi maleimana, kha Vareshi ithumbingna chiwui tanja chi samphanga, seihā kasā kaji tanja chi samphanga. Arui ngathor rākada khalei member katongali ina ngahānngaimeikap kaji hina. Varivarana seihā kasā maramli hānghaida khalei hili, how good is your prayer life? Nawui seihā kasā mirin hi kayākha mathāda leido kaji ngahānngailāk. Nawui seihā kasā mirin kharing kaji hi kayākha lungsanda leido, kayākha mathāda leido kaji hi ngahānngailāka. Pray without ceasing. Seihā mathāhailākla seihā sāchinglu. Khamā kazi maram tarākha leisāra, seihā sā. Khanang khavai maram tarākha leira, seihā sā. Seihā kasā chi maningla pangshap khangatei maleimana. If you pray, He will come to you wherever you are. Kali pamdo, kachili zatkhala mathei, kha nana seihā kasā atam tharanli, Varivara hi nawui ngalemli tāpama jida, laga tānganai jida. Khiwuivang khala jiakha, seihā kasā kaji hiva, hiya monologue maningmana, hiya dialogue between you and God. Varivara nali chān khangazekla. Thāda sāda Varivarana nawui ngalemli rāpamlaga nawui seihā kasā chi rānganai. Hi assurance mamathānamla. Jishu Khristana nana seihā kasā atam tharanli, Khristana, Varivara a china nawui ngalemli rāpamlaga rānganāmi. Kathāi ha, rānganāmi jida. Seihā kasā kaji hi Vareshinao ithumbingwui vang number one priority ngasāphalungra jina. Mathāhailākla seihā sāsa shingra. Sunday ngathor seihā rākasā himang mashapmana. Church hi thang kachida church hi khamong ngathorthak, Varethanna ngathorthak pung 4:30li thuishokhaina. Seihā rāsāngai mi maleido. Seihā rāsākhuilu. Vareli phālu. Church hi rāphungra machimana ve. Nawui shimli khangathum makānao leiakha, seihā sākhavai apam ngasākhuilu. Vareli chān khangazek. Nana Vareli chān khangazek leichingda atam tharanli, nawuili, mi kateiwuili makhalei, nawuili khalei ngakhai khanghai maisorlila pai, tuimatuilila pai, chānhan lāhanlila pai, asak kavātlila pai, mathei nawuili ngakhai khanghai akha leisāra jiko. Miwuili malei, kha nawuili lei. Kachi eina rāra do, seihā kasā mirin kaji chi rāli jina. Varena somida, ya, arui ngathorwui eina haophoklaga seihā kasā mirin ringthuihaowa kaji atam ngasāserranu. Amen.